Lero pa Nyasa VoiceBox, mwana wa Mai Chitenji aka Machinga Boys akunena kunena kuti khalidwe lakuba pena paliponse nthawi ina iliyonse ndi khalidwe loyipa. Kaya waba papakulu, kaya waba papang'ono, zimenezo ndi zoyipa ndipo sizofunikira ku dziko lathu la Malawi. Tikhale limodzi timve kuti bwana wa Mai Chitenji kapena kuti Machinga Boys akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza, mwachizolowezi timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mamawa lero Lachiwiri, Amalawi anzanga, ndifuna kungoyankhula nawo pangani makamaka zimene alankhula Bon Kalindo. Sindikufuna kususana nawo, koma ndikungofuna kupanga comment. Nkhani yakuba, nkhani yakuba, kuba kwina kulikonse ndikoletsedwa. Kuba kwina kulikonse is prohibited. Munthu amene amaganiza kunena kuti ineyo ndikufuna za ine ndizipeza munjira yakuba, ziwani kuti akuluakulu muli m'madzi kuchokera dziko lapansi mpaka mukazamwalira. Mulungu akukudikirani ndipo chilango chikakupezani no matter what. Kuba, kuba kumene kuku sindikukuyikaso kapena kuti pali kukuba kwina kwake kwabwino kumene anthu amakupanga kuti akuti kutulusa kaya kutani, kaya madilu, kaya kuba na kwina kulikonse. Munthu amene amatenga chinthu choti sichili chake ndikuchitenga chinthu chimene chocho kumachitenga mwini wake alipompo ndikumbera, kapena apo kuchitenga mwini wake palibe, kuba kumene kumachitika kaya ndi kuboma, kaya kumene kumachitika kaya ndi kuti, kulikonse kumene kuli munthu amene amati ine ndikumaba, kaya pa ntchito, ena amati ayi, ndikupita kwa asing'anga, ndikufuna ine kuntchito wakakuja ndizikalandira katatu, ziwani kuti kumeneko ndikuba ndipo Mulungu akukudikirani. Lamulo la Mulungu likagwira ntchito. Paziko pano you can survive, koma kwa Mulungu kulibe surviving, kulibe survive about the thief. Thief is the thief no matter how you are the thief, but inuyo mukudikiridwa. Zimene zizizo zilowe mu mtima mwanumo. Ulendo wachakwera kachina Chimwendo Banda, china Vitumbiko Mumba, ulendo wachina ana achakwera awawa uchika ndani ndani, nonsenu amene mumaba, ulendo wachina inuyo, ulendo wachina ucheni awawa kuti amene ali ku Nokimawa kaya ndani, onse tikuti tuka amene ali ku South Africa kaya ndi ku England kaya kuti, koma kumapezeka kuti mumatenga zinthu za chainu ake mosaziwa chainu akewo, inuyo nkumati mukatamuka. Ndifuna tikuwuzeni, kuba Mulungu anakulesa. Ngati kuli zinthu mwachimodzi zomwe Mulungu anazilesa kuti ndi machimo, ndi kuba. Ndiye munthu amene amati kumaba ndalama ya misonkho ya Malawi, ndalama yoti imafuna kuti igulidwe mankhwala, akayikidwe mchipatala, anthu azithandizika, ndikuti iyayi, koma ndine wochenjera, ndikuyizembesa ndalama kumakagula manyumba, akuti ndiye kumakakhala mmene mwawo ndikumanjoya. Munjoya bwanji zinthu za enu ake? Munjoya bwanji zinthu zoti munaba kwa cha enu ake? Mwaba, mumanga nyumba. Anyamata ena ku South Africa kuno, kandi kuti, kandi kuti, madera onse aya, ku Mozambique kaya kuti, amati ndatola chikwama, kuba ndalama za chanu ake, kupita kumuzi nkumakamangira manyumba. Manyumbawo nkumakhala mmene mmakhala mosangalala manyumbawo. Akuluakulu, zinthu zolakwika zimene zozo, no matter wina wake kapena atabwera ndikumatukwana kaya ndikutani, koma chilungamo ichi chibwa tisachinena, chifukwa Aboni Kalindo akungonena kungoba kukhako kumene kwa anthu amene ali mboma. Titiye tikuwuzeni, kuba simungakukongolese olo mutakuyitana muzina la mtundu wanji. Kuba, mukati mukuba inuyo, mwinu ndi munthu wakuba. Zezizitete tikuwuzeni, mumagwira ntchito kaya ndi ya ma car wash, kaya mumagwira ntchito yachiyani, kaya ntchito yachimene mumagwirayo, kaya kaya ndino mmapa muli ndi ma laundry, kaya muli cha, ndikubwera mmabwera mmene mujamo anthu ndi zovala zawo, mkatimo kumapezeka kuti muli ndalama muzovalamo. Kaya ndinu atelala, munthu abwera kuzasokesa zovala zake kapena mundibweze suti yanga, mkatimo muli ndalama. Inu yanu akulipirani, mwakapeza ndalama muthumbamo, nkumapezeka kuti imene yayi mwayipeza mthumbamo munthu mukutenga munthu akamabwera kuzatenga zinthu zake, kungotenga zovala, kupasa ndalama yake ichitali mthumbamo, ndikuti ndikuitenga. Inu nkumaona kuti ngati mukatamuka, inuyo mukupeza munjira zake ngati zimene zozo, ziwani kuti mukuba. Munthu wataya ndalama, yatayika ndalama, inu mukuziwa kuti munthu ndi uyo, koma inuyo ndalama mwayutenga, mukutenga muyika thumba mwanu, mwina osampasa, koma inu munthu wake mutamuona. Inuyo mukuba. Akuluakulu, tikhale ochenjera kwambiri. Kuli anthu amene amaoneka kuti wolimbikira, koma siku lake tikakhala woluza, kuluza chifukwa chakuti anthu akupanga concentrate za dziko lapansi lokali, zakuti nakuti kuli imfa and kuli zimafunso timene tikafunsidwe pa zinthu zimene tikupanga. Anthu ambiri samazidziwa, kapena anayiwala, kapena zonse amalabada kumene. Sorry for that. Tatiyeni tiyang'ane kuti kodi tikachoka pano tikupita kuti, and kumene tikupitako tizapita ndi chani? Almost important kusiyana kumangolubwalubwa ine mwakuti mwakuti ino ena ndi akuti akuti amati asing'anga, using'anga wawo amangofuna kuti angu azangu abera anthu. Inu, munthu uyu walowa kale mmachimo, nkumapitiriza beso kumapanga machimo, kumabera anthu. Ndimapanga mankhwalawa, inu mukangotengawa basi, inu zanu zatheka. E, basi apa ndipaseni 20,000, kutenga kumalandira ndalama zathu, koma mumtima akuziwa kunena kuti zimene ndapasa munthu uja za fake. Mawa wake ukamamuyimbira munthu, zija sizikutheka, munthu kumabloka, pena osamuyankha foni, akuti kumeneko ndiye kuchenjera. Tsoka kwa iweyo amene umafuna kuti uzidya kapena kuvala kuchokera pa ndalama zakuba kwa chaino ake. Manyumbawo zimangani, ndalamazo muziba. Ena mpaka mumapha anthu onse nyumbamo, kumaphedwa anthu 4 5, kuapha chifukwa cha matraki amene ali nawo mufuna kutenga, chifukwa cha ndalama sefa imene ali nayo munthu nyumbamo mufuna kutenga. Tsoka kwa inuyo. Ndikufuna tikuwuzeni, tsoka kwa inuyo. Gwirani ntchito ya chilungamo, andilandirani. Ndipo inuyo mukavomera kunena kuti inu ntchito yanu muzigwira utaka wa mwezi ndikupasani 2000, ndiye inuyo mwavomera kuti muzilandira 2000. Inuyo mukayamba ntchitoyo kumayamba kusolola pene pajapo kuti a 2000 ija ndizisolola apa, ndiye kuti izikakwana 5000. Tsoka lanu limene lolo. Inuyo bwanji mukuvomera ndalama yochepa nkumagwira ntchito, cholinga chonena kuti yayi, akamandipasa 2000 ndiye kuti ndizitulusaso mu shopumu, kapena ndizitulusaso masupuni mnyumbamu, ndiziba, ndiye kuti ine ndizidakwanisa ndalama mwakuti? Tsoka kwa iweyo. Zimene zizi zofunika munthu aliyense azikhala ochenjera, azikhala woziwa kunena kuti Mulungu lamulo lake limene analiyika samalisintha ndipo sazalisintha, no matter what. Lamulo limene lizakhala lomwelo kuchokera pa nthawi imene Mulungu analenga dziko mpaka Mulungu dziko lazalithesa. Lamulo lizakhala limene kulibenso kapena kunkhalira kumbuyo Chakwera, kapena kunkhalira kumbuyo Vitumbiko Mumba, kapena Niki Chakwera, kunkhalira kumbuyo kuti popeza uyuyu mwana wa Chakwera ndiye lamulo lisingagwire ntchito. Ayi, lamulo lizagwira ntchito. Inuyo akakulepherani paziko pano kukulangani azizanu, ndiye kuti ziwani kuti koma Mulungu sakalephera kukulangani, chifukwa ndalama zimene mumabazi ndi za Amalawi. Zimafuna kugula fertilizer, zimafuna kugula mankhwala, zimagula kuthandizira Amalawi osauka mdziko limene lili la Malawi. Ndipo zimene zizi ndikuyankhulazi osati ngakhale Malawi moka, ngakhale South Africa, all everywhere na kumene kuli munthu amene amadalira kuti ine na ntchito yanga ndiye yakuba, akuluakulu, uli mmadzi, uli mmadzi. Padziko pano sangalalani, koma mukangoti inu mwatseka maso anuwo, ziwani kuti chiyambi cha mavuto chimayambira tsiku lomwelo. Mukafunsidwa and zimene zimukalangidwa nazo, chimenecho ndiye chilungamo chake. Dzangondikumbusa zimene akunena aboni Kalindo kumama akuno. Ndiye kunena kwawo kunakase akunena mopsipsalika kumadusa ukoko. Apapa tikungoying'alula, kungonena kuti munthu amene amaba, kuba kwina kwa mtundu wina uliwonseko ndikoyipa, ndipo Mulungu akakufunsani. Chisangalalo chanucho chizakhala pa dziko lapansi lomwe lino, koma mukazangomwalira chisangalalo palibe, mavuto akukudikirani.